Tiang ngalih mbok nak kelurin tiang nguruk kan déwék tiang mbok. Men jani tiang men. Tiang sing bisa sing masih ngulat tipat. Ya, men kau di dolar ya, rin ngurukin ya. Di dolar bisa ya, Mbok? Oh, sedang luung. Kan udah ngetipat lo. Sing bisa tiang ngulat tipat nih. Lulus sing bisa ngetipat. Tiang sing bisa sing ngulat tipat. Ini perakan balai TV dan kayak ini. Men to luung-luung. Ini aja nih ngetipat nih. Beli bisa beli. Ada macam-macam tipat beli bisa. Tipat apa berada beli? Liu ada tipatnya, tipat pakuan, tipat yuyu, tipat udang, tipat lindung, magenap ada. Sana nang gumetang mitir ada tipat. Liu ada tipat. Liu. Né paling alung, paling alung. Rajin marang belajar. Apa rajin beli? Ayo. Ada yang paling alung. Tipat lindung, nawang tipat lindung. Omet yang nengok nih. Tuh, ini yang ke sini sekarang. Oh. Terus mau pindah terus nih. Dia jalan aja nih. Terus mau pindah. Mau pindah ke sini kan? Apa dia kan terus itu sih? Asal nggak melajah pasti bisa. Kawasan kene kan tipat lindung mah iki. Nah, ini kadang di bawah Nah, dihaluskan, Mbok. Halo, nih dong. Kan mau pedang, dia untung angin nih, mau pedang, Mbok. Mbok, tres, dong. Oh. Sing kanggo tipat lindung. Tipat taluh. Tipat taluh. Yén tipat taluh, kaé song dadua. Men yén tipat taluh to dija tongosné, Bli? Di song jit bébéké, ya. Ya, kalau bébék. Kalau bébék. Song dua. Song dua tumpukang song né. Ané ngelénténg celepan. Dadua né ngelénténg. Kan berdua jangan song, masih berebut. Oh, dija celepan, Bli? Ini song né. Itu ini main celepan loh. Hah? Nyet. Dwagung nak pules. Oh, Lar, Dwagung ci pules, cai mara makolem. Nggih. Jangan, jangan, jangan. Kéngkén carané nglemes taluh? Nglemes anak lo. Oh. Yén titiang pidan dugas ngalih kurenané, nah. Oh. Magending to. Gending apa? Gending napi, nah, Dos? Tadi apa, kawan? Dos. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Patriot proklamasi, sedia berkorban untukmu. Anak-anak, mengasuh dulu menyanyi. Ada nak nglemes lo Garuda Pancasila? Ngapa? Nyén ngelah ragané lempu. Nyén ngelah bangkiangé ramping. Yéné ramping. Nyén ngelah muané nyampuang. Nyén ngelah susuné nyaké. Kokek, kokek. Rambut demdem turin sama kadi méga ram-ram liris. Iya, pasti sing bisa magending, ya. Tak di désa dia bisa magending. Maman kan ada désa apa kan, Ji? Tapi sotong matambus. Lasan makukus. Yén di kota lén, capcay, sing ada capcay, cap jempol. Oh, éngkén, yén monto raos Bli Dolar sing mbok jengah. Kadi raga uling di pegunungan. Makejang bana nyamat. Né jani, yadiastun dini di puri, do mbok kimud, édengang kabisan mbok. Duriang mbok orén lo, lo nah. Kadén mbok yang peteng kebanyak. Kajian tunut runiné magending matemang. Mawirama, jani bédengan mbok. Gitu. Nyén ngelah bunguté tebel. Nah! Bungut atuné ora tebel. Bungut sini tebel. Ya. Bungut sini tebel. Bungutnya. Ah. Nggih. Nyén ngelah basangé gedé haé. Nyén ngelah kulité selem. Makejang te cang ngelah. Ngaku ya. Yén Luh dot ngrasayang beli ngelah barang gedé. Ah. I Luh Gadung ini namanya. Putih cantik seperti bulan. Setiap saat nyulam kerjanya. Satu, dua, tiga, empat. Lima, enam, tujuh, delapan. Sing sih. Satu, dua, tiga, empat. Siapa cepat dia dapat. Adikku sayang, menyanyikan lagu ini untukmu. Ku tak lupa pada ayah bundamu, sayangku, sayangku. Kuku, kuku, ada lima. Gendingan nik-nik tuh. Kéné pelih, kéto pelih ci magending né. Né, titiang magending. Gending apa gending ci? Gendingané Dana. Nyén mana kéto? Né uli Legian. Né di kasét-kasét to. Nggih. I Dana Widi Widiana dan. I Dana Widi Widiana. Wi, wi, wi. Widiana. Wi. Widi Widiana. Ah, sing orang anu nak ada. Cuma kejang menawan. Agak dingeh jani. Bilang peteng beli pragat makita meneh. Ngempok pungan adiné né nedang kemah. Galang gamblang kena beli manyumpangan. Saut layu beli nyadia mi kuku. Elas i Luh kanti melah buin sanggah. Menatahkin pisan idup beliné. Bengong-bengong kena ngenahang jani. Beli Dolar da ja beli ngorgal titiang. Penekin bungan titiangé. Bang sing pocol beli menék mengangsehang. Bungan titiang suba ada di Beli lacur yéning menék sing nyidayang. Budi ngangget juan beliné kecokan. Yén makebur beli tuara ngolah paspor. Wéh, wéh, nak kampid paspor. Ya. Kampid. Dija ada jelema ngelah kampid. Gendingé to, gendingé. Biar gendingé kéto, yén raga dot makeber negakin kapal terbang harus ngelah paspor. Amen sing ngelah paspor, makeber. Nyak-nyak kena makeber negakin kapal terbang ulung, magradugang bangké ya. Lengah, eh. Beli Pétruk. Oké né. Pikapupungan mirib beli mara bangun to. Waduh, aduh, aduh. Ngantos malaib mai pang maan milu magending. Ah, sing ja milu magending, pas dua-duaan, cang sing ada yang ulung-ulungan. Asal ngeleb jeg sikat nesné. Sikat, sikat, sikat. Ya? Sikat. Sikat. Oh, ada izin sikat mana? Lebang no. Lebang lah. Orang yang mabraya né, yén dot di lebang, si mongkek lakon. Amat panas basang dong. Enak oh, enak oh, enak oh. Yang iya aja mau. Aduh. Joana, Joana. Joana, Joana. Pétruk kan dibrak dengan apa? Joana, Joana. Jangan-jangan awak seman apa gitu. Dalam Pétruk mau. Beli Pétruk. Mai naké Beli. Orang kan. Mai naké pagen tiang. Iya, naké mah. Beli Pétruk. Mai naké. Orang manying nih. Sing ja kéto nya manying. Wis luh oké nyan lih bener kéto nyan kati manying. Nak kéngkén ya, Beli. Nak kéngkén tadi gila-gila gitu. Né nyonyo né. Kéngkén. Kéné kéngkén yang. Daerah rawan. Sing tadi gisi tiang. Eh, cepek kéto anaké. Ngejek seret. Ih. Beli. Kéngkén. Sing madaya saja tiang. Kéngkén. Kéto melah san gending Beliné. Rasa kedaut san kena tiangé ningeh gending Beliné, Beli. Wih, gending Beliné. Ah, bener. Sing cek tumén jani to. Amun sing eluh cek Beli sing taén magendingan sing. Tadi kéto. Beli nak melajah magendingan di WC to. Ulian di WC Beli melajah kéto melahné. Pang tawang lo. Kéngkén carané magendingan. Men kéngkén cara magending to. Eh, magending apa to kéto? Nak masegan suarané. Boy, bek, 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 kéto. Kéto kan suara luung adané kéto. Bergema adané suarané kéto. Yang kéto to yang melah san. Luung kéto. Beli. Kéngkéné. Aget Beli nyak teka. Anang aget deh. Tiang né busan. Busan kéngkén. Ngarsang kéto Dogong Gedé. Oh, Dogong Gedé ngarsang. Ukuran bener. Men luh kéngkén. Tiang sing nyak. Hah? Sing nyak? Sing. Adi cek kéné lengeh ya dia. Ada bener anak ngelemesin ja aneh nang ibu, eh. Beli. Hah? Tiang rumasa kapining déwék cenik nudut tiang melajah paukudan. Nudut melajah padéwékan? Bener. Kena luh kan? Tiang sing nyak. Apa? Seken tiang sing nyak, Beli. Sing nyak? Sing. Nah, dosa. Artinya, nanti mau pulang. Kan coba, cang kan nyoba-nyoba. Hei! Lelipan, Cil. Oh, lelipan, ibu doang. Pojok, ibu. Eh, pojok, ibu. Adi, tiang orang di kéto. Menyet. Nak Beli nih, Kang, ah. Ya, dah, tuh. Cai, Bang. Eh, kada jenih. Kemudian tuh sangat angsal. Beli Pétruk. Kéngkén nih. Tiang kéto masih. Kéto kéngkén nih. Tiang lemesné marah kén Beli Dolar. Sing ada kéto. Iya, sing aku. Sing ada kéto. Hah? Cang sing ada ngelemesin iya. Man? Iya ngelemesin cang ada. Iya, madé nang ra. Cang saksiné, Bro. Ah, ada kukuné, ada kukuné tuh. Men, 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 lo kéngkén. Lo kena lo kéngkén. Tiang sing nyak kén ya. Sing nyak tiang marah lemesné igal enak gendingan tiang sing nyak. Sing nyak. Sing nyak. Ja, apa, badé lengah dadiné. Ah, adi jani kéné ulahang anténang bena ibuné ajak I Dolar. Nyanan beka jumah ditu, nyanan cang ajak pules. Bena beng lah panak I Dolar udah ngotonin. Eh, kan panak gotong royong. Mawas diri. Beli kok ijo, Beli. Beli, Beli jok, nongosin. Kenaké tiang kaliné, Beli. Asik. Beli, tiang. Nah, dadi pembela beci. Nyaru-nyaru cia. Wah, cacak nasné. Pal tuh. Beli. Eh. Beli. Tuh nyaku.